Hampir 30 tahun yang lalu, saya ada menulis suatu risalah sebetulnya, yang saya gelar risalah untuk kaum muslimin. Tapi risalah itu tidak diterbitkan. Mungkin karena pada waktu itu saya terasa tidak sesuai masanya untuk menerbitkannya. Tapi bila saya tinjau kini, banyak perkara, hampir semuanya perkara yang saya bincangkan dalam risalah itu sebetulnya banyak sedang berlaku sekarang. Juga Abim sendiri menggunakan istilah risalah, itu berdasar daripada itu sebetulnya, nama risalah. Jadi untuk memulakan perbincangan kita, saya ingin membaca beberapa muka pertama risalah itu, supaya meletakkan kita dalam rangka perbincangan, dan walau macam mana pun perkara yang kita bincangkan nanti atau yang saya akan sebut dalam muka-muka pertama ini juga menunjukkan masalah kita. Jadi saya mulai begini. Wahai saudaraku, seringkali telah kau tanyakan kepadaku perihal Islam dan kaum muslimin dewasa ini. Seringkali telah kau tanyakan mengenai Islam dan peranannya sekarang dalam dunia yang sedang giat berubah corak dan nilai, yang sedang pesat mengalami perubahan-perubahan meluas dan mendalam akibat perkembangan ilmu pengetahuan, sains dan teknologi. Kau telah bertanya, apakah makna Islam bagi kaum muslimin dewasa ini? Apakah Islam itu sesuai untuk zaman aneka rupa yang sedang kita tempuh ini? Tiadakah patut Islam pun harus mengalami perubahan seperti yang dialami oleh agama-agama lain di dunia? Tiadakah patut pula kita demi berusaha mentafsir semula Islam, demi memperoleh panduan kehidupan kita dewasa ini, kembali saja terus kepada Al-Quran dan Sunnah tanpa merujuk kepada sumber-sumber lain dalam perbendaharaan ilmu-ilmu agama Islam? Tiadakah harus kita kemukakan daripada hasil usaha kita sendiri paham-paham baru, serta dalam pada itu kita ubah gantikan petua-petua lama atau petunjuk nakali yang telah ditetapkan oleh beberapa imam agung serta mujtahidin kita, penganut mazhab ahli sunnah wal jamaah? Mengapakah orang-orang Islam kini dikabuti kejahilan serta menderita kemunduran duniawi? Apakah sebabnya kita tercicir jauh ke belakang, sedangkan bangsa-bangsa lain, khususnya orang-orang Kristen Barat, dapat berjaya menguasai kemajuan dunia dan hidup mewah sentosa? Di manakah letaknya keistimewaan mereka? Adakah kepercayaan kita terhadap qada dan qadar mempengaruhi daya kita berbuat dan bertindak, sehingga tiada sesuatu yang kita buat melainkan berdiam saja, kononnya membiarkan Allah Subhanahu wa taala melancarkan takdirnya? Sebab apakah umat Islam mundur dalam bidang ekonomi? Adakah pendapat-pendapat serta hujah-hujah ilmu pengetahuan sains itu menggugat dasar-dasar kepercayaan Islam? Apakah peranan kita muslimin, khususnya belia kita, di masa hadapan? Dan banyak lagi soal-soal seperti yang di atas ini telah timbul keluar dan akan terus ditimbulkan oleh orang-orang Islam sendiri, bukan saja di negeri kita ini, bahkan di negeri-negeri lain yang Islam. Dan sesungguhnya ini semua membayangkan merebaknya penyakit kekeliruan akal serta kesesatan kalbu yang kini sedang menyerang dan menggemparkan umat Islam dengan hebatnya. Apakah sebabnya sehingga terjadi nampak seolah-olah demikian buruk nasib keadaan kita ini? Dan apakah jawaban yang harus dikemukakan bagi mengheningkan yang keruh kelam, menjelaskan yang samar keliru, meluruskan yang kusut, dan menenteramkan jiwa yang tegang dan getar ini? Bahwa sesungguhnya banyak masalah-masalah kaum muslimin kita dan kerumitan jiwa yang sedang dialami oleh orang-orang Islam itu adalah sebenarnya akibat kejatuhan marwah diri sendiri dan kekurangan ilmu, dan akhirnya kekurangan iman. Dan kekurangan iman ini sebagaimana juga telah dinyatakan oleh Imam Al-Ghazali radhiyallahu anhu dalam setengah karangannya yang agung itu, memanglah disebabkan oleh kekurangan ilmu, khususnya ilmu yang sebenar mengenai Islam pada keseluruhannya.
Islam itu pada hakikat batinnya, dengan kesuciannya dan kemurniannya dan keluhurannya dan keagungannya, tetap sama Islam juga. Tiada tersentuh oleh pencabulan masa dan kekaburan atau perubahan seperti yang telah berlaku pada agama-agama dan falsafah-falsafah lain. Oleh kerana Islam itu hakikat yang sebenarnya, maka tiada dapat dia dipalsukan atau dirubah ganti dan ditokok tambah oleh manusia atau oleh gejala-gejala peredaran masa dan sejarah. Akan tetapi justru pada hakikat zahirnya, Islam itu ditayangkan kepada dunia oleh para penganutnya kaum muslimin. Dan kaum muslimin tiada senantiasa suci dan murni dan luhur dan agung. Maka kita ini ibarat rupa zahir yang kononnya membayangkan hakikat batin Islam itu. Kita ini upama cermin bidal tamsil yang menangkap sinaran mentari Islam yang terang benderang itu. Akan tetapi andai kata cermin ini kelam, dikabuti debu atau kacanya tiada halus, bersih dan jernih, maka sesungguhnya lah sia-sia cermin berdaya membayangkan mentari itu, dan hanyalah yang dibayangkannya itu yang kelam dan samar-samar juga. Maka yang jahil di antara manusia akan melihat dan menganggap bahwa bukanlah cermin itu yang kotor atau kacanya yang kasar, akan tetapi bahwa mentari hakikat yang dibayangkan oleh cermin itulah yang kelam dan kotor dan penuh dengan cacat dan noda kekurangan, sifat-sifat kesucian dan kemurnian dan keluhuran dan keagungan sejati. Alangkah palsunya tanggapan demikian itu. Namun begitu, tanggapan seperti itu memang nyata ada dan berjaya juga mengecutkan hati muslimin yang lemah dan menggoncangkan imannya. Kepada pendengaranku telah sampai suatu cerita yang biasanya diedarkan di kalangan para ahli tasawuf. Peri seorang gadis perawan yang indah rupawan, yang seringkali menunjukkan paras rupanya di jendela tempat kediamannya. Terlalu amat masyhur kecantikannya itu sehingga ramai orang dari merata negeri datang berduyun menziarahinya dan jatuh cinta kepadanya. Tercengang, berzikir, merenungkan wajahnya jelita, serta takjub terpesona olehnya. Kawasan tempat kediaman gadis itu menjadi seumpama pasar, riuh redam dengan manusia, yang hanya senyap apabila gadis itu keluar menunjukkan dirinya yang suci murni itu di jendela. Lama-kelamaan maka orang-orang itu pun sedikit demi sedikit pulang, meninggalkan tempat itu hingga tinggal lagi seorang dua sahaja di situ. Dan pasar yang ramai, riuh ramai itu kini telah menjadi sunyi senyap, seperti tempat perkuburan. Mengapa? Tanya seorang garib yang menanya. Kau tinggalkan tempat ini, sedangkan dahulu kau asyik berduyun memuja di sini. Maka sahut yang menjawab, gadis rupawan yang dahulu bersemayam berdaulat di singgasana kalbu, kini telah hilang kecantikannya. Wajah laksana bulan purnama telah kini susut, jelingan mata jelita laksana panah menikam hati sanubari kini telah lenyap sinarannya. Dan rupa yang indah permai peri bidadari itu yang menggetarkan tulang sendi yang menatapnya telah kini kecut, layu, laksana mawar mengecup debu. Lantas raya berkata demikian, maka yang menjawab itu pun berangkatlah pulang. Wahai saudaraku muslimin, ingatilah baik-baik tauladan cerita ini. Kaulah rupa zahir Islam, dan jikalau kau tiada jaga dua baik dirimu, tiada kau asah halus dan bersih kaca kalbumu, niscaya layak menangkap dan menayangkan cahaya sinaran surya batinmu, sehingga dapat mengobarkan api cintakan Islam di dada saudara-saudaramu. Maka banyak yang jahil di kalanganmu nanti, yang hanya terpesona oleh kulit luar belaka, seperti orang-orang ramai dalam cerita tadi, akan meninggalkan agamamu, akan mengejek-ejek tingkah lakumu beragamakan agama yang dilihatnya seolah-olah sudah layu, sudah lenyap sinarannya, sudah kecut dan tiada lagi layak bagi menjadi pedoman hidup zaman serba baru ini. Cinta sejati adalah satu perkara yang merujuk pada hakikat batin. Meskipun pada mulanya dia bernisbah kepada kenyataan zahir, namun demikian kesedaran akan pengenalan cinta sejati hanya akan timbul tampak pada nazar keinsafan diri apabila hakikat batin itu telah dikenali. Sia-sia berlagak mendakwa diri cinta sejati sekiranya cinta itu ditumpukan pada rupa jasmani belaka. Ibarat cintawan handal yang jatuh cinta kepada gadis juwita.
menakjubkan sangat cintanya sedemikian laku hingga menanam membenih gigih dalam renungan para penyair. Kemudian harum mengembang dalam khayalan, menjelmakan irama kata, aneka rupa, indah belaka, cerita cinta bagi tauladan manusia semua. Cintawan handal tekun berbakti kepada kasih sayangnya, mengikat diri pada perjanjian murni, teguh, berjanji hidup bersama dalam suka dan duka demi mengamalkan cintanya sejati itu. Menjelang kian tahun lamanya, pada suatu hari, sewaktu sedang duduk damai ditemani buah hatinya, berkata dia, "Mengapakah kini baru kulihat tampak cacat bintik pada matamu? Padahal dahulu aku hanya sedar akan rupamu indah, tiada bertara." Maka sahut kekasihnya, "Bintik di mataku sedia ada sedari dahulu. Akan tetapi waktu cintamu berapi, berkobar, meluat nafsu, tiada terlihat olehmu bintik di situ. Cacat di matamu mulai tampak pada penglihatanmu pada saat cintamu mulai mendingin. Ketika cintamu mulai bercacat, ketika itulah mataku bercacat padamu." Dan demikian juga lah halnya dengan orang-orang yang tiada mengenali hakikat batin, yang hanya terpesona oleh kenyataan zahir, yang cintanya bercacat sebab mendingin kerana melihat cacat zahiri yang memang sewajibnya ada pada segala yang zahir fani. Kita harus menginsafkan diri akan hakikat bahawa Islam itu tiada layu, tiada lenyap sinarannya, tiada kecut, dan tiada hapus kelayakannya bagi menjadi pedoman hidup kita dan seluruh manusia untuk zaman apapun. Padahal yang tampak layu dan kelam dan lemah itu ialah kaum kita, muslimin juga. Kerana kitalah yang sudah jahil dan zalim terhadap diri sendiri. Kita ini harus meninjau dahulu latar belakang sejarah dan pribadi agama kita dari segi perbandingan dengan agama-agama lain misalnya. Khususnya dengan seteru kita di dunia. Tiada masalah yang tiada ditimbulkan oleh. Terus saya mengatakan, seperti juga dalam ilmu peperangan, kita harus mengenali siapakah dia seteru kita itu. Di manakah letaknya kekuatan dan kelemahan tenaganya. Apakah helah dan tipu muslihatnya bagi mengalahkan kita. Bagaimanakah cara kita menyerang. Bagaimanakah cara dia menyerang.